Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV? Nĩsyĩlĩlĩka mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 6, mwainĩ wa 7, mwakanĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku ũendee kwĩthwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũtĩtĩ, na twĩambĩlĩĩlya. Amũika nĩmathuthw'a maiketĩkĩle kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya wanangĩko mũthenyanĩ wa ũnĩ, ũla wĩsĩwe ta Saba Saba, ateo malũlũmĩlĩĩlye mũuo na kũsũvĩa mali ya ene nthĩ ala angĩ. Ũũ nĩ wĩtano wake ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, vala wakany'a ala methĩĩtwe mailikĩlĩĩla mĩatĩanĩo ya amũika na kũete wanangĩko. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya kũye kyevalũkĩ Kangundo, Yumbya ĩngĩ nĩwamathuthya atongoi anyuve kũlika kwĩ mwene nthĩ na kwĩthukĩĩsya mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya, ayendekethya vata wa ũneenany'a katĩ wa atongoi na kũkwata ũsũngĩo wa mathĩna ma vaa nthĩ ya Kenya. Boni Mutisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Doctor Daniel Yumbya amathuthya amũika maiketĩkĩle kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya wanangĩko vau mũthenyanĩ wa ũnĩ. Aiweta kana nũthũku mũno ene nthĩ kwasya mali yoo ĩla kwĩna mĩatĩanĩo na kwĩthwa memanthaa na nzĩa mbingĩ. Nĩenda kumya ũtao kwa Gen Z. Nĩenda kumya ũtao kwa Gen Z kwa wĩnyivyo. Mweethĩwa na kyathĩ kyenyu kya Saba Saba, tafadhali ĩthwai na wĩnyivyo, mũikanange mali ya andũ. Nĩwĩsĩ andũ nĩmamanthie mali. Andũ nĩmamanthie mali, na eka ngũtavye, the property that is destroyed, andũ amwe mosete mũkovo, makosa loni make, mekie biashara. Mũndũ akosa loni aue mũtokaa, na wavĩvw'a nũtonya kwona ũngĩ. So we have to be responsible. O ĩngĩ aikany'a ala matonya ĩthĩwa na kĩeleelo kya ũlikĩla mĩatĩanĩo ya amũika, o ũndũ ũmwe na kũmathuthya amũika kũendeea na ĩyũmbany'a kwĩkĩa ũtongoi mwaĩlu vaa Kenya nthĩnĩ wa isio syonthe. Na ala meũmalikĩlĩĩla na mũtimĩa atĩlĩlĩ, please do not. Kĩla mũndũ anewe space yake, but for me, I would very much appeal to the youth. Na nĩmatavya kĩndũ kĩmwe, weapon ĩla mũtonya ũtũmĩa yu, the weapon that the youth of today can use is to go and register as voters and use your vote wisely. Na mũyũngamya andũ, youth, please ensure that you have people on the ground ala mũkwenda ũnyuva, na andũ ala meteũmũsupport mũilea namo. Etha mwenda ũtongosya, endai mwose kula, ĩsu noyo ĩkatũtethya. Lakini kũvĩvya ngalĩ ya mũndũ, kwananga nduka ya mũndũ, kwananga biashara ya mũndũ, that is not useful. Kwondũ for me, I want to appeal to our youth, please be sober. I want to appeal to the goons who get involved. Please stop. Na kumana na mathĩna ala maendee nayo kũmbĩla nthĩ ya Kenya, nĩwamenda atongoi kũlika isionĩ sya ndũanĩ na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ nĩ kana kũkwata ũsũngĩo wa mathĩna aya. Lakini ateti ala me ivĩlanĩ, tafadhali ĩthukĩĩsyei wasya wa mwene nthĩ, nũndũ kũũ ground kwĩ na matatizo. Kwĩ mathĩna kana kũi mathĩna? Na yu mathĩna asu maitonya kumw'a nĩ mũndũ ekalĩte katĩ kela kĩsũngũ kĩtawa utopia world. You got to come down to the people, talk to the people and find out. Yu Yumbya nĩwendekethya vethĩwe na ũneenany'a wa kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya, o ũndũ ũmwe na kũmathuthya atongoi ĩlembetanĩ Ũkamba kũendeea na ũkwatĩanĩa na ũkama kũmantha ũsũngĩo wa kũtwaa ĩũlũ wa ũtongoi. We need a conversation as a country, that we need to talk together and agree on what we are going to do. We need to discuss, discuss and agree how we want our country to be. Mapastors, voyai mũno. Nthĩ ĩno yĩna matatizo. Na matatizo aa meenda andũ onthe methe na national conversation. Kĩla ngwenda ũweta kĩmwe nĩ kana Akamba makwatane. Na nye nooka vaa ta professional, kĩndũ kya mbee. First and foremost, I'm a professional. Professor aitũthũkũmĩte ta professional sya Ũkamba. Na ũndũ professional sya Ũkamba sineekie myakanĩ ĩsu mĩvĩtu, professor evo, nĩtwĩsĩlaa ungu wa athũkũmi ala ma silikalĩ tũtw'ĩkanĩte amo. For me, I want to say here that nũseo athũkũmi ala maitũ, Akamba ala maitũ me ivĩlanĩ, tũmatw'ĩkĩle. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩkundi ya amwaitũ ya Mama Kenya Movement kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmakũlya silikalĩ kũmethukĩĩasya amũika na kwĩtĩkĩla kũtwaĩĩsya ũneenany'a namo nĩ kana kũete mũuo nthĩ ya Kenya. Director wa ĩkundi yĩu Amina Ridhwan yu eweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũmantha nzĩa kĩvathũkany'o sya kũmokĩlya amũika nĩ kana mavikĩe kũete mũuo. Ũu wooka kavindanĩ kala mavingũe ĩkundi yĩĩ na kwambĩĩa kũmaandĩkĩthya amwaitũ milioni 15 na ala mekwĩthĩwa maithyũũka isionĩ kũtangaasa vata wa mũuo kwĩ Akenya. Let them give us women, grassroots women. We understand this youth better. We should be part of the nini, part of the conversation, discussion. We can advise. We can advise because nobody can know anything. There should be that down-up approach in issues, because these issues are our children and they are not as bad as they are, you know, because some of them have lost hope. They have university graduates. Some of them have skills. But where are these things that are put in? If you don't know somebody, you cannot get a job. Some of them are just stressed because their parents are living and stressed. Ajenda kuu, hiyo changamoto ya kwamba hawaelewi chochote kinaendelea. Funds zinakuja, hakuna vile zina coordinate, kuna gap. Hata vitu nyingi kama SHA zinasaidia watu, lakini wamama hawana wa kuwafikia mashinani, hakuna kabisa. Uongozi uko juu, kina mama wako mashinani. Mtu atasema kitu ni kibaya, lakini hajui thamana. Kwa hivyo hawa mnaona mabalozi from the ward levels, county, watakuwa wana report back on education, mambo ya afya, mambo ya maendeleo. Tujue ni pesa ngapi zinakuja, tuweze kujua kina mama vikundi ni gani, wamama wanastahili nini. We urge for peace, we urge for dialogue, we urge for us to be in the table, we urge for us to be heard, because the time of putting the young people aside, it has stopped, because you are 65% of the population. We are affected by the decisions that the government is taking. They go, they take a lot of debt. Who will pay those debts? The young people will pay those debts. So we demand to be the table. We demand accountability from the presidency through to the cabinet secretary. We demand accountability. We form the largest population. We want to be actively engaged. Even in the coming elections, before you start strategizing, I hear you say that now this area, it is for so and so. We are claiming that we want active politics. If you engage us in those tables, you engage half of us in the parliament, guys, we will be very peaceful, because those people there will present us and tell us, "Guys, can you shut up? We are going to air your views." Twĩsonga na mbee, mũnene wa maminista ũla ĩngĩ nĩwe minista wa maũndũ ma nza, Musalia Mudavadi, nĩwaelesya savalĩ yake ya ũmũkwata mbau President William Ruto ũsakũaninĩ mũvĩtu nginya esa ũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ, na ĩndĩ wathingĩlĩĩla mũĩkĩĩo wake wa kana President William Ruto akosa ĩngĩ kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene tũendete wa 2027. Ĩngĩ nĩwakany'a ala meũtũmĩa mũtandao na maũndũ ma AI kana artificial intelligence kwelelũkya amũika ũtongoinĩ, aikũlya Akenya methĩwe na mwĩw'anĩthyo kana democracy kwĩ nthĩ ya Kenya. Mimi nilisimama wakati Mheshimiwa William Ruto alikuwa akitafuta kura, tukaenda kule Bomas, tukapanga earthquake, nikaonyesha watu wetu barabara. When you did not expect it, watu walikuwa wameogopa, wamefikiri kwamba Ruto hajui pahali anaenda. Mimi na wenzetu wengine, naona hapa Charles Werenga tulikuwa na yeye, tukasema the country has shifted Tusimame na William Samoei Ruto. Earthquake. William Ruto alishinda ama hakushinda? Mbona mnasema kwa sauti ndogo? Alishinda? Alishinda? Sasa mimi nataka niwaambie tena, kwa sababu nilisema hivyo hapo awali. Nataka nimwambie kwamba 2027 William Ruto atashinda awamu yake ya pili. Unajua kitu kinaitwa artificial intelligence, AI. Na mimi nazungumza haya kwa sababu nataka wale wanapenda mtandao waelewe. Wanachukua yule mtu ambaye anabeba bunduki hapa, wanaweka artificial voice ya artificial intelligence, ati huyo mtu anaongeza Kiingereza kisanifu nini. My friend, it's artificial intelligence. Yeye hazungumzi, they don't converse in English, they converse in French. But conveniently, wanamweka kwamba anatoa story in very fluent English. It is artificial intelligence kuhadaa vijana wetu wafikiri kwamba hapo ndio kuna uongozi. Hakuna uongozi pale. Hiyo ni military government. It is a military government. It is not a civilian government. A civilian government mtapata nafasi 2027 to make a decision in a civilian government. Kwa hivyo tuheshimu sana haya mambo ya demokrasia ili tusijaribu kuyatupa kule nje. Mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twambe kwosa ũthũmũo vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, na nĩũkũlya ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ya Kenya yĩ mbũsĩ ila itang'alaa kĩw'ũ na inengae ene nthĩ kĩw'ũ kwa wingĩ. Wĩvo ũsĩ wa Athi. Ũsĩ wa Athi wĩ masyĩtwa kĩvathũkany'o kũlingana na vala wĩsĩlĩte. Ũsĩ wa Athi now'o wĩtawa Galana River, ũkasyoka ĩngĩ ũketwa Sabaki River. Ũsĩ wa Athi wĩ na ũasa wa kĩlomita 390, ũkwete kana ũkavĩte kĩsio kya 70,000 square kilometres. Wambĩĩe Gatamaĩo ta Athi, na ũilika ũkanganĩ kauntinĩ ya Taita Taveta ũlikĩte kana wĩtawa Sabaki. Wĩsĩlĩte katĩkatĩ wa ũiĩ wa Kapote na ũiĩ wa Athi. Vakuvĩ na Thika nũseũvĩtye 14 Falls, ngalĩko ya ĩtheo ya mũtiũko kana ya mĩtiũko ya Yatta. Ĩvindanĩ ya mbua, ũsĩ ũũ nũlikaa kana walika kĩw'ũ wĩthwaa na ũliku wa mita 10 kana futi 33. Ũsĩ ũũ wĩsĩlĩte kauntinĩ mbingĩ, na mũno mũno kauntinĩ sya Ũkamba, yĩvo kaunti ya Kiambu, Masaku, Kitui, Makueni, Taita Taveta, na ĩndĩ mũthya ũkalika ũkanganĩ. Akenya aingĩ nĩmatũmĩaa kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ kwa kũnyw'a na kũnĩthya mĩmea yoo vamwe na kũnĩthya indo syoo. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 7 twĩ Kibwezi, kũthengeene na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeene na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeenea na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ matukũ asu 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'uutĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 10 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 11 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 12 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 4422 55, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Kũu silikalĩ ya kaunti ya Masaku yĩendee na ũkwatĩanĩa na silikalĩ nene kũtwaĩĩsya walan'yo wa kũnengane nzanzo ya mũkambĩ. Maovisa ma ũiiti nĩmaendee na ũkũlya asyai maiketĩkĩle kũkengwa na kũema kũnengane syana syoo itonywe nzanzo isu. Ovisa mũnene wa ũiiti sub-kauntinĩ ya Kathiani, kauntinĩ ya Masaku Mwandu, Patricia Mutula, nĩwasya kana nzanzo ĩno nĩ ya vata kwa kũĩkĩĩthya ũima wa mwĩĩ mũseo wa syana na kũsiĩĩa syĩko sya ũwau wa mũkambĩ na ũwau wa typhoid ila itonya kwongeleka ethĩwa syana nini siyumĩlw'e ũkwata nzanzo. Nĩwaweta kana nzanzo ya ũwau wa mũkambĩ yĩnewa syana ila syĩ na ũkũũ wa katĩ wa myei 9 na myaka 5, vala nayo ya typhoid ĩkũnewa syana sya ũkũũ wa myaka 14 kũvika myei 9, kũndũnĩ kĩvathũkany'o ta masukulunĩ, makanisanĩ na isesenĩ sya ũiiti sya silikalĩ. Nzanzo ya mũkambĩ na nzanzo ya typhoid syĩnenganwe kwa syana, especially ĩla ya mũkambĩ ĩnenganwe kwa syana ila syĩ na ũkũũ wa myei 9 kũvika myei 59, kana syana ila syĩ ĩtheo wa myaka 5 na mwisho tũivikya myei 9. Nayo nzanzo ya typhoid twĩnengane kwa syana ila syĩ na ũkũũ wa myei 9 kũvika myaka 14. Kwoou syana mbingĩ syĩ masukulunĩ ona ma primary ona ma secondary, nũndũ wa aa me 14, kana ĩla tũkwĩta junior secondary. Na nzanzo ĩno nĩĩkĩtwe ũkunĩkĩlu mwĩanĩu, ĩkethĩwa nĩ nzeo, ndĩ na mathara kwa syana, lakini ũseo ũla wĩvo nĩ kũtetheesya syana kũsiĩa mowau aa elĩ. Na mowau aa elĩ, kwananĩsya na ũkunĩkĩli ũla wĩvo na kwananĩsya na ũndũ twĩsĩ, nĩ mowau mathũku moaa syana malea kũiitwa. Na nzanzo syĩnenganwe masukulunĩ, masivitalĩnĩ maitũ ma silikalĩ, makanisanĩ, na Kũu soko bado tweethĩa syana vandũ syũmbene nĩtũũinenga nzanzo isu. No ĩvinda yĩĩ kana round ũ tũikũka kũya mĩsyĩ. Kwoou nzanzo ikathela matukũ 14, twĩkũlya kĩla mũndũ w'onthe wĩkalaa kana wĩ kĩlionĩ kĩĩ kya Kathiani sub-county maumĩlye syana syoo kũndũnĩ kuku kw'onthe kũla kũkwĩthĩa tũinengane nzanzo, nĩ kana syana syĩthĩwe syĩ na ũsiĩĩi mwĩanĩu wa mowau aa tũũsiĩĩa. Tũisonga na mbee, atongoi ma kanisa kuma kĩlionĩ mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ na mũno wodinĩ ya Mumoni nĩmethĩiwe na ũmbano wa kũneenanĩsya syĩko sya syana nini kũlekeleelw'a na kũvukw'a, ũndũ ũla ũetete ũkũno mũnene kwĩ ũnĩ wa nzyawa syũkĩte. Ũmbano ũũ na ũla wĩvikĩtwe nĩ ene ianda kuma mĩvĩanĩ ya silikalĩ na ĩngĩ ĩte ya silikalĩ, ũmbanĩtwe nĩ atavany'a 36 kuma makanisanĩ kĩvathũkany'o makwatĩanĩte na ĩkundi yĩmwe ya Compassion. Kĩeleelo kĩnene kya ũmbano nĩ kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ma kũthĩnw'a kwa syana nini na ila syĩkinyĩte mũno kĩlionĩ mbunge kĩĩ. Kwa majina yangu naitwa Reverend Jacob Njagi. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya Flex Team ambayo inashughulikia mambo ya ulinzi wa watoto kwa makanisa yetu katika Kitui County. Ni makanisa ambayo tunashughulikia watoto, tunasaidia watoto, na tumekutana na dhuluma nyingi za watoto katika hali ya kazi zetu. Na ndio leo, siku ya leo tulikuwa tumekutana na viongozi kutoka idara mbalimbali katika Mumoni Sub County. Tulikuwa na idara ya polisi, tulikuwa na idara ya afya, tulikuwa na idara ya elimu, tulikuwa na national government, tulikuwa na DCC, tulikuwa na ACCs, chiefs wote, assistant chiefs wote, na viongozi wa makanisa tumekuwa na wao, viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, na tumekuja pamoja ndio tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanalindwa na tumetokea na mbinu za kuweza kusaidia watoto wetu wasije wakadhulumiwa. Mpaka tumekuwa na viongozi wa nyumba kumi, viongozi wazee wa mtaani pale, ili tuhakikishe ya kwamba kila mtoto mahali popote alipo katika sub-county yetu ako salama. Nataka tu kusema ya kwamba yale ambayo tumepeana yote kama way forward, ya kwamba it is all doable, tunaweza kufanya hayo yote, we can. Yeah, na vile ilivyokuwa imesemekana kwamba everybody akichukua responsibility in his or her own field, sisi wote kama tuko hapa, kila mtu achukue responsibility. Next time tukija kukutana hapa tukiongea mambo ya watoto, hatutakuwa tunaongea hivyo, tutakuwa tunaongea about success stories. Amen? Amen. Yes, we will be talking about success stories. Nataka tu nimalizie ya kwamba if we were to take care of the five R's ya ambayo inatakikana tu safeguard watoto. Number one, for example, we are supposed to recognize ya kwamba hapa kuna shida. If we are all able to recognize, if we are all able to do that, it will be a first step towards ensuring, towards safeguarding mambo ya mtoto. If we are all able to recognize, inafika hapa mahali ya kwamba umeona mtoto amedhulumiwa, mtoto ako neglected, lakini wewe ni kama huoni, wewe unapita tu ukienda. Si wangu wako safe kwa nyumba, si wangu wako safe shuleni. Sasa huyu ni nini? You are not able, yani hauoni. Uchukue kama ni wako. That's the first R. The second R is respond. Are we responding? We should now start responding to these child issues. Tuanze kurespond. Tusinyamaze tu ya kwamba imepatikana shida iko pale, somebody else will respond. Si chief wako, chief will respond. No, we need a response from you. That's why we called you here as a stakeholder. So it matters a lot. Lastly, I just want to say that matters of children, the way somebody said here, inatokana na, first of all, mtu mwenye anatakikana kusafeguard right ya mtoto ni mzazi.